Nyob zoo na, hnub no vas thib 4 na, lub 7 hli. Tam sim no yog 2 moos tawm 2 moos 30 yav tav su na. Muaj hauj lwm tuaj lawm, pais ua hauj lwm lawm, coj nej mus saib kuv qhov chaw hauj lwm seb nws ho zoo li cas na. Nce tus ntaiv no rau pob saud na. Nce ntaiv pob saum no, chaw hauj lwm nyob pob saum no na. Nce nto plaws, siab kawg thiab pog hauv tuaj thiab. Npaum li kas lub hu mob ntawm no na. Ob lub tham no xi mas na, lub tham no thiab lub no. Xi mas nqus los ntawm ob yav kav daj daj no los rau saum no, los poob rau lub taub ntawm no, ces mam li tso tawm los rau hauv no na. Pob zeb thiab xi mas dej tej los sib pab xom nyob tag rau hauv no. Ces tam sim no kuv coj nej pais saib tias chaw hauj lwm ua li cas. Tam sim no lub tsheb tab tom rhaub los cug pum hauv no na. Tsheb tab tom rhaub los cug. Tsheb no, tos lawv lub tsheb los cug ncaj ncaj hauv rau na. Tam sim no lub tsheb los cug tau na, lub tsheb los cug ncaj lawm. Yog li ntawd coj mus saib nej saib qhov chaw hauj lwm hauv no na. Ob hnub no ces ntuj los los nag ces tsis laib ua hauj lwm ces twb tsis tu tej rooj no li, paug paug xwb. Hauj lwm ces zaum no xwb na. Zaum no ces kov tib nyuag no, kov tib niag qe qaum no, muaj lub computer ntawm no na, no kuv nyuam qhuav muab qhib tau lawm. Ces pawg tawm los ces pawg rau lub khaj no tawm los no yom, ces xws li hais tias lawv xaj pus tuaj seb nws, lawv yuav pab phej pus twg na, xws li muaj li, tso li nej pom ntawm no yom, nkag rau qhov ntawm no ces nws tawm los no. Ces nws muaj tus C15, C20 mus txog C25, C30 mus txog rau C55 na, xws li cov nej pom ntawm no yom. Ces nyob ntawm lawv xaj tuaj seb lawv xaj xis dab tsi, koj do xis dab tsi pais rau lawv. Nyob ntawm no lawv xaj C20 tuaj na ces C20 nyob qhov no na, tus lej peb no na. Ces koj los taum rau ntawm qhov xiaj liaj ntawm no ces nws npas thwv tau na. Ces do no mus rau lawv yom, ces qhia rau nej. Ntawm no yog 810, ntawm no yog cov pob zeb na. Qhov xub zeb yog 860, cov no yog pob zeb me 150. Xi mas yog 260 na. Ho dej yog 116, dej tshuaj yog 295. Ces ntawm no na ces tag nrho cov no los sib pab xom ua ke ces mam li tau ib me kob pus na, ib me kob xi mas. Ces koj npas thwv no ces koj mam li los nias no ces tiv cav lawm na. Tiv cav tiag lawm. Cov pob zeb thiab cov xub zeb tid tab tom los zaum zog na. Tab tom los zaum zog. Poob saum lub dab loj los rau lub dab me hauv ces ib pliag yus mam li tso tawm los rau tus ciav ntawd na. Kiv los poob tus tom no, tus tom no mus kiv nce tuaj nkag rau hauv no na. Ces kuv txoj hauj lwm ces yog nyob qhov no xwb os. Txoj hauj lwm ces nyob li no ua li no xwb na. Tsis muaj hauj lwm ces nyob tsawg hnub tsawg hmo los nyob li na. Yog muaj hauj lwm ces yuav tau ua, ua ib hnub tsaus ntuj los yeej yuav tau ua li. Hauj lwm tsis muaj xuab moos na, tab sis feem ntau lawm yeej tsis tshua laib ua heev, yeej laib so ntau xwb. Ces yus tso pus tso pob zeb xub zeb tej ces nias tej niag pob no xwb. Qhia rau nej hais tias txoj hauj lwm ces yeej yuav kom khwv khwv kuj tsis khwv thiab, kuj hais tias tsis tau tau zoo thiab, yeej nyob nyog thaj mab das thiab. Zaum ntawm no, kov no xwb kuj tsis laib tiv tshav tiv nag dab tsi li na. Muaj es no thiab ces lub caij sov los tso es kuj xab npais tsawv thiab os. Es coj nej los ntsib li no xwb na, yog hais tias muaj leej twg ho xam cais txog txoj kev ua dag ua zog nyob hu mob zoo li kuv no thiab no los tiv toj laib ntawm kuv no, muaj neeg tuaj xyaum los yog hlob Suav lawv tsis hais li cas na, nyob ntawm yus xwb na. Zoo siab txais tos nej sawv daws. Vam hais tias nej yuav noj qab nyob zoo na, sib ntsib li no.